Yɛhweyínú lóo, jɔmíjɔ wá mɔ e, jɔ wá mɔ. Bɔ yě kanbyɔ́ gbɔ yɛ ɖó kokló ɖě flɛn. Bɔ é ɖɔ kokló. Gǎn ó bá nukún lɛ́ɛ ɖɔ ali. Bɔ é ɖɔ kokló, nyɛ wɛ ɖó. É ɖɔ yɛ wɛ, yɛ wɛ ɖó kokló lɔ. É nyɔ́, nǔ e jɔ wɛ nyí ɖɔ mɔ̌ ɖɔ axɔ́lú ɖó besoin kokló lɔ tɔn. Káká yi ɖó mɔ̌ ɖɔ yo blá akwɛ́ kpo ɖokpó dèmú bó zé ɖó alɔ así n'i bó dɔn kokló bó wlí ayo. Bɔ gǎn ɔ́ sú é kpɔ́n. Alibarika. É byɔ́ to mɛ. É jɛ mɛ sí mɛ jlǎngbé. Gbɛzán tɛgbɛ lɔ tɔn é jló ná ɖyɔ́, amɔ̌ é ko ɖyɔ́. Nɛ̌ é ná ɖyɔ́ mɔ̌? Sín hwenɛ́nu wɛ é ko ɖyɔ́. Sín hwenɛ́ ko yi fázɔn wɛ o. Wɛ é ná jɛ, é ná jɛ a. O gǎn Agbɔ̌kpégǎn. Mɛ ɖé lɛ́ɛ yi xó wěma tɛ sɔ́ nyɔ́ nǔ e jijɔ flɛ́n. Ɖé wá ba yi gbɔn kpó éɖée kpó. Agasu ato nú se. Mi lɛ́ɛ ma sɔ́ vɔ́ dín dǒ ná ɖé ba yi gbɔn kpó éɖée kpó. É to yi kwɛ́ lɔ vǐ lɔ sí o, é ma to yi ɖé sí o. Yě wá zé kokló lɔ jɛ dɔ̌n, bɔ kɔ́nɔ lɛ́ɛ ba yi ɖě e nɔ ba yi gbɔn. Bafɔda. Bafɔda, alokplɔ́, alokplɔ́. Bokɔ́nɔ lɛ́ɛ, axɔ́lú wá kpɔ́n bokɔ́nɔ lɛ́ɛ kákákáká, bó wá yi hɛn nǔ níná e bó ná bokɔ́nɔ lɛ́ɛ kpó we kpó, we kpó bɔ bó ɖɔ. Vǐ ɔ́ gán bí we. Vǐ lɔ gán bɔ vǐ lɔ sú gbɛ́ we káká bɔ yí bokɔ́nɔ lɛ́ɛ ɖe. Bɔ bokɔ́nɔ lɛ́ɛ ɖɔ yo, émí lɛ́ɛ ma ɖó kpínkplɔ́n ɖé nɛ́. Fá jedu Ɔ̀rúnmila wɛ mi ná bɛ ya yě bɛ lɔ lɛ́ɛ kpó, bɔ bokɔ́nɔ lɛ́ɛ wá sɔ́ leta yě ná fá. Fá ɖɔ yo, émí lɛ́ɛ ba yi nǔ vɔ́ dó. Dada sɛ́ kó jǐ wɛ ɖě da mɛ kpó lɔ wɛ mǐ mɛ kpó ná nɔ kpɔ́ bó ná. Axɔ́lú ba énɛ́ lɛ́ɛ kpó é nyí ayǎjɛ bɔ yě hu nǔ lɛ́ɛ bó ɖú we. Axɔ́lú wá lɛ́ kɔ wá gǔdo. Bó ɖɔ nǔ ka gbɛ́ kpo ma. Yě ɖɔ axɔ́lú étɛ́ zɔ́ kpo? Yě ɖɔ ní mi ma ka mɔ kokló lɔ ɖ'ayǐ o. Yě ɖɔ a ma gbɔ axɔ́lú. Un ɖɔ vǐ mɛsɛntɔ́ ɖé wɛ ɖo mɛ lě sín gle mɛ. Wú wɛ kokló wɛ Mawu có wɛ nyɔ́ ɖě ba yi gbɔn bɔ kokló ɔ́ kú ɖó aja mɛ n'i. Acé un ɖó hwlɛ́n mi gán wɛ. É ɖɔ vǐ mɛsɛntɔ́, vǐ mɛsɛntɔ́ wú wɛ hwlɛ́n vǐ nyɛtɔn gán. Mi gblɛ́n wá ná mi din cacaca. É ɖá mú so fún Ɔ̀rúnmila. É ɖá mú so fún Ɔ̀rúnmila. Ha ha. Abɔ ɖó bɔ yi. Bɔ yi kplá ɖɛkpɛ wamlɔví lɔ wá. Yi fá jló ná dó ná mɛ, é nɔ nɔ plaisir mɛ kpowun la. É ná ka dó ná mɛ ɖokpó ɖokpó. É ná dó ná mɛ mi kpɔ́n lɛ́ɛ ɔ́ sú. É ná dó ná mɛ ɖokpó ɖokpó. Ah, zě ɖó aga ná tíin. Fá Ɔ̀rúnmila. Ah, báyìí mǐtɔn ɖó ɖě. Bɔ axɔ́lú ylɔ́ ɛ kpowun ɖó fatá axi mɛ kpowun. Ma wa ntí. Eyo, é ɖɔ ɖɛkpɛ wá kó axɔ́lú é ko é ɖo wá wá. Akɔtɛ́ ní nya nyí ná nɔ nyí bɔ é ɖɔ é ɖe yě mímlɛ́ xóxó. Yě má tokun ɖokpó n'i, bó zé ɖ'é jí alokpó lɔ, bó zé gbǎkún étɔn bó zé ta n'i, bó zé afɔkpa étɔn bó zé n'i, bó ná acɛ étɔn lɛ́ɛ kpó, bó fɔ yɛsú étɔn lɛ́ɛ, bó wá bɛ́ akwɛ́ adɔ̌kpo tɔn bó zé ɖó así n'i. Bó ɖɔ ní bɛ́ azɔ̌. Bó ɖɔ ní bɛ́ azɔ̌. É ná nɔ nɔ flɛ́n ná bó nɔ kpɔ́n to énɛ́ lɔ nɛ́ mi. Ɖé mǐ ɖɔ mɔ̌ bó nya bɔ̌, bó nya bɔ̌ yi, bó nya bɔ̌ jɛ. Fá ná dó gbe tɔn. É ná zé ɖokpó ɖokpó mǐtɔn ɖó aga. Àṣẹ, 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 àṣẹ. Ɖó mǐ ná ɖe wú bó ná kpo sáti ǎ. Ɖó jɛ ná nɔ kpo sáti ǎ, jɛ ná gosín sín agbǎjɛ mɛ. Ayǐhɔ́n bónú mǐ já va ɖó tɔ kɔ́ zo, jɔhɔn nɔ yi wɛn dó ɔ́, fá ná fá nú mǐ. Mɛ ɖo mǐ kpɔ́n lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, fá ná fá nú yě ɖésú. Bó kɔ́ nɔ aglazo. Bɔ xó tobu tobu ɖě mǐ ɖɔ din, a ko ɖɔ, Adugán ɖésú ɖɔ. É sɔ́ lɛ́ kpo nǔnywɛ́ ɖé bɔ mǐ ná lɛ́ ɖɔ nú mɛ lɛ́ɛ din a? Nǔnywɛ́ Adugán gbɔn ɖě lɛ́ɛ jí bɔ ca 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 wɛ kan ɖó gbigbɔ ce mɛ fí bɔ mǐ ná gɔ ɖɔ. Dǒ lɔ go mǐ ná ɖɔ xó ɖó ná mɛ lɔ lɛ́ɛ. Wlɛ́nmɛjí dó alɔ ta ná adɔkunnɔ wɛ é. Tawun adɔkunnɔ wɛ é. Yě ma ka sɔ́ dɔn nú kpó yě kpó tó yě ɖésú yǒ nyí nǔmɛsɛn ɖokpó ɖo te, bó ɖó wlɔ́n. Ganjí. Adugán ɖɔ xó ɖé bléwún ɖ'ayǐ. É ɖɔ mɔ jɛ su lɛ́ɛ jí a mɔ, amɔ̌ mǐ ná ɖɔ kléwún énɛ́. Conseil ɖɔ mǐ ɖe din. Énɛ́ lɔ din. Nǔkplɔ́nmɛ. É ɖo xwé mǐtɔn lɛ́ɛ gbe din, bó syɛ́n. Yě ma nɔ za ayǐ zǎn mɛ. Ní a ɖo ayǐ za zǎn mɛ, amɛ ɖaxó lɔ ylɔ́ wɛ. Yě nɔ za ayǐ zǎn mɛ, osu wɛ, mɛ ɖaxó lɔ sín su wɛ. Un jǎwe Adugán. Ma ɖɔ un coupé mi o mɛ. Un da. É ɖɔ fí ɖé ɖe ɔ́ wɛ è nɔ za yě ɖe abǐ fí lɛ́ɛ bǐ wɛ a? Fí lɛ́ɛ bǐ. Tínmɛ nú mɛ ɖo Vodún kɔ́mɛnu wɛ nyɛ. Xwé mǐ lɛ́ɛ tɔn gbe din, é ɖo xwé ɖaxó lɔ gbe, ɖo hɔnto ɖaxó mǐtɔn bó sɔ́ ɖo xwé ɖé lɛ́ɛ gbe, amɔ̌ xwé ɖé gbe mǐ lɛ́ɛ te, é ma ɖo flɛ́n, amɔ̌ é nyí su ná mǐ ɖɔ yě mlɔ za yí zǎn mɛ. Xá mlɔ jɛ ayǐ gba zǎn mɛ, bɔ yě ná ziza lɛ́ɛ, a ɖo mɛ ɖaxó lɔ ylɔ́ wɛ. Gbɔn fí lě, bó sɔ́ ɖó flín xó e Adungán ɖɔ ɖ'ayǐ, bó ɖó vɔ́ sísɛ́ xó lɔ dó. Mɛ ɖé du énɛ́ dó alɔ ta ná. Yě mlɔ ɖo bǒ wa xlán yě ɖɔ mlɔ émí ná ɖó awǔtu ná yě, tó yě su wɛ nyí mɔ̌. Yě su wɛ nyí awǔtu, yě su wɛ nyí ayǐgba. Yě mɔ sɔ́ dɔn ayǐgba kpó yě kpó. Ní yě ɖo ayǐgba dɔn kpó yě kpó, mɛ e dindɔn kpó yě kpó lɔ, mɛ lɔ nɔ kú wɛ. Sans que é ma tɛ ko bló nǔɖé. É ma tɛ ba nǔɖé ná mɛ lɛ́ɛ. Mɛ lɛ́ɛ wɛ bɔ osɛ́ ɖé dó alɔ ta nɛ́ sɛ́ lɔ syɛ́n. Adɔkunnɔ wɛ é ka sɔ́ nyí. Yě nɔ jɛ adɔkun ján wɛ, nyí yě wa fá nú yětɔn lɛ́ɛ ganjí. Nyí fá yětɔn amasin mɛ yi, bɔ yě sɔ́ ɖó mɛ ɖaxó lɔ ayǐ ná yě, bɔ yě sɔ́ ɖo lɛ̌gba yětɔn sɛn, agbogán yětɔn sɛn, yě nɔ jɛ adɔkun ján wɛ, é sɔ́ nɔ fá ná yě. Yě ma ka nɔ dɔn ayǐgba kpó yě kpó. Yě ma nɔ dɔn ayǐgba kpó yě kpó. Yě ma nɔ ɖó bo e ná xó ɖé ná gɔ́ ná kpɛɖé n'i. Ní ɖɔ nyí Adungán ɖó xó ɖé. Cóbɔ ná yi bokɔ́nɔ Adungán jí ɔ́, gbɛ mɛ ɖé mɛxó lɛ́ɛ ko ɖɔ gbɛ ɖó su ɔ́, nǔgbó ɔ́ gbɛ ɔ́ ɖó su mɛ. Tawun wɛ bɔ. Mǐ wá ɖo mimɔ wɛ din ɔ́, gbɛ ɔ́ ɖó su bɔ ní è dǒ su ɖé ɔ́, è ní nyi. Fá tɔ mɔ fá ké hǎn ɖé. É ɖɔ su ma nyi wɛ ɖo yě wú wɛ, su ma nyi. Fájedú Mawu mɛ lé kpɔ́n. Su ma nyi wɛ ɖo yě wú wɛ, su ma nyi. Bɔ ɖéɖé Mawu mɛ lé. Su ma nyi wɛ ɖo yě wú wɛ, su ma nyi. Fájedú Mawu mɛ lé kpɔ́n. Su ma nyi wɛ ɖo yě wú wɛ, su ma nyi. Su ma nyi, é hu mɛ hú gǎn. Mɔ̌ wɛ nɛ. Nǔ titewungbe. Gbɛtɔ́ ɖó ná nyi su. Osu ɖo mɛ kpó go wɛ mǐ ná nɔ nyi. Égbé nǔɖuɖu mǐtɔn, é ma nyi su ná ɖě a nyi ná lɛ. É ná dó we azɔn. Nunu mǐtɔn. É ná dó we azɔn. Mɛ ahanu kɔjá lo fí ɖé jɛ yi. É gbígbó fí ɖě hã ɛ mɔ. Xwlɛhún sín to mɛ. Fí ɖé ɖɔ è kún nɔ za ayǐ ɖe zǎn mɛ ó din ɔ́, mɛxó lɛ́ɛ lɛ́ ba yi d'é wú, bɔ é sɔ́ nyí akíza ǎ, bɔ è kplé nǔɖé lɛ́ɛ bɔ é cí zanfɛ́n ɖɔhun. É ɖó nǔkɔ ɖé nyɛ wɔn, ɖó mɛxó lɛ́ɛ wɛ nɔ ɖɔ nǔkɔ, bɔ è nɔ dó za ayǐ ná có énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ba ná lɛ́ bló ɖě bɔ akíza jɛ yě ná zé. A ma tlɔ su. Xó nǔgbó wɛ, nǔ e xó ɖo ate din, é ɖi nǔɖé xɛví lɛ́ɛ nɔ ɖó adɔ̌. Très bien. Bɔ wúsɔ yovó kíza énɛ́ lɛ́ɛ, ní yě hɛn, yě ná ɖó fɛ́ xɔ mɛ ɖo zǎn mɛ. Agbɔ wɛ nɔ lɔ ɖɔ. Très bien. Agbɔ. Bɔ é ɖó zunkan yɛ́yɛ́ ɖé bɔ è nɔ zó fɛ́ xɔ mɛ ná yɛ́yɛ́ zǎn mɛ. Mɛ e ɖo su nyi, mɛ lɔ gbɛ yětɔn nɔ ɖiga. Gbɛ yětɔn nɔ ɖiga. A ɖɔ ɖuɖu ɔ́, ɖuɖu dín ɔ́ nɔ dó azɔn mɛ, nunu dín ɔ́ nɔ dó azɔn mɛ. É lɛ́ é wɛ nyí nǔ wegɔ́ ɖé nya ɖɔ. Tɛ́ flín mi. Dǎwe ɖé wɛ, bɔ é mɔ ahan ɖo agɔ̌gbé, bó nu ahan káká bɔ a nɔ ɖɔ un ka kpo kpɛví. É nu ahan káká bɔ zɔnlin ɖiɖi gló e, bɔ é cí te. É cí te ɔ́, un ma ɖɔ yɔkpɔ́vú un ɖe a? É cí te ɔ́, ɖěe mɛ bǐ sésé nɔ zɔn afɔ gbɔn, bó nɔ ɖe afɔ dó nukɔn ɔ́, é ɖe we atɔn ɔ́, é ɖɔ émí kún ɖo nukɔn yi wɛ ó, bó wá jɛ gǔdo yi jí bó ɖɔ lo émí ɖo zɔnlin ɖi wɛ ɔ́ ɖíe. A ma mɔ ɖɔ jɛ́n ké gbɛmɛ ɖo. Mais a nu ahan káká bó ná jɛ gǔdo yi jí bó ná ɖɔ lo émí ɖo. Ɖě a ɖo gǔdo yi ɔ́, fítɛ́ a xwe? Fítɛ́ nukún ɔ́ ɖe? Nukún ɔ́ ɖo gǔdo abǐ nukɔn nukún ɖe? Ná ɖɔ torí a mɔ bokɔ́nɔ, bokɔ́nɔ nu ahan wɛ. Un ma mɔ. Adungán, bokɔ́nɔ nu ahan wɛ. Bokɔ́nɔ é nɔ nu ahan lo. Bokɔ́nɔ nu ahan. É nɔ nu yɛ́yɛ́yɛ́ ɖé kpɛɖé. Bó nɔ sɔn ɖ'ayǐ. Bó ná fún nukúnmɛ ná sán yi. Amɔ̌, ní mǐ ná ɖɔ xó nǔgbó, ahan ma nyí nǔ e jí gbɛtɔ́ ná nɔ dlí ɖó. É ma tɛ nyɔ́. Vodún ɖě tɛ́ yí gbe ɖɔ è ní nu ahan ɖe? Nyɛ ma wo mɔ kpɔ́n nɛ́. Mɛ bǐ jɛ ka vodún kɔn. O fa osu. É gbɛ́. Fa gbɛ́ ahan mɛ. Có gǎn có mɛ lɛ́ɛ ná sɔ́ la dɔn bla ɖɔ fa ma nyɔ́, vodún ma nyɔ́. Vodún nyɔ́ káká. Aza yětɔn ɖe. É wɛ zɔ́n bɔ hunnɔgán ɖě mɔ do nú vodún tawun lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ dó ahan sɛ́n ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ nu. Ɖó a ɖo ahan. Ɖó a ɖo ahan nu wɛ ɔ́, Nǔɖé ná nyɔ́ nú we ǎ. Yo, nyí a sɔ́ nú e kpé xomɛ ná we, a ci xó ɖɔ. A ci xó ɖɔ. A zɔn asi we tɔ́, bɔ a zɔn asi we nɔ. Fí ɖé a ka nɔ yi tɛgbɛ lɛ́ɛ jɛ́n nɛ́. A sɔ́ xo avun kpó yě kpó. Bɛ mɛ jɔ mɛ nɔ xo avun kpó asi ɛ nɔ kpó. Mi gɔ́ lɛ́ wá fí. Bokɔ́nɔ Dogán. Étɛ́ mǐ ka se kplɔ́n zɛ énɛ́ lɛ́ɛ wú? Un ɖi ɖɔ énɛ́ ɔ́ vɔ mɛ. Ayi ce ɖɔ mì mɛ. Wɛ kpó mǐ ná ɖó yi nukɔn. Mɛ ɖé wɛ jɛ nyí ɖo to mɛ bɔ nɔ se é ɖɔ vǐ kú vǐ gán, gbɛ̌ ní jɛ ali. Vǐ kú vǐ gán. Gbɛ̌ ní jɛ ali. Famille ɖaxó ɖaxó we nɛ́ a ylɔ́ ɖ'é mɛ. Gbɛ̌ ní jɛ ali. É jɛ nyí nɔ mɛ lɔ nɔ wá ɖɔ xó radio ma mɔ ɛ kpɔ́n cá. Étɛ́ ɖɔ gbé un ja mɔ̌ ɖɔ nú mɛtɔn mɛtɔn nyí xwlékpɔ́n ba nyí mɛtɔn mɛtɔn, gbɛ̌ ní ɖó xwlékpɔ́n la wɛ bǐ. Susu gbɛtɔ́ lɛ́ɛ tɔn tíin bɔ yě ɖo ahan nu ma nyí jlǒ yětɔn. É ɖo mɔ̌. Xó jɔ xó wɛ ɖɔ. Yě wá gbɛ mɛ bó jó mɛɖée dó, kabǐ bó ma mɔ mɛɖé ná ɖó ɖe mɛ ɖó ayo jí. Nǔ e wútu mǐ ɖo mɔ̌ ɖɔ mǐ ma nyi agǎn ɖó mɛɖé. Mǐ ma ka sɔ́ wá fí ná ɖó nyi agǎn ɖó mɛɖé. Ṣìgbá akpá wětɔ́ xwé dɔ̌n lɛ́ɛ, yě ɖɔ xó ɖó gbigbɔ mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ káká bɔ nyí mǐ ná te ɖó sɛkpɔ́ nǔ e ná hwlɛ́n mǐ gán lɔ sú kpákpá. É nɔ syɛ́n gbe. É nɔ wɔn, é nɔ wɔn wɛ. Énɛ́ wútu, énɛ́ lɛ́ɛ ka zínzɔn. Bɔ nyí mǐ tɛ gǒdo yi lɔ, bó nɔ gángán, bó nɔ hwǐn, é sɔ́ kpɔ́n te. Énɛ́ zɔ́n bɔ mǐ ɖo kú ɖé ma nyí mǐtɔn lɛ́ɛ kú. É nɔ tɛ mǐ ɖe mǐ. Énɛ́ zɔ́n bɔ gbɛtɔ́ susu ɖu nyí ahannumlánɔ bɔ ahan nu. Nyí a ɖu nǔ bó gɔ́ xo, flɛ́n mɛ ɖiɛ ga. Nyí a ma jló ɖɔ nǔ nylakan ɖé ní jɛ jí we, ma ɖikɛ́ ní jɛ mɛ ɖiɛ ɔ́ sú jí bló ga. Arɔ̌tan étɔn lɛ́ɛ su bɔ nyí mǐ ná zé ɖó fí káká zǎn ná kú mǎ ná ɖɔ kpo. Ɖo ɖiɖée ba mǐtɔn Aklasu ɖɔ ɖó, ɖo wlɛ́nmíja towunka zinkpo nɔ mɛ. Gǐ mlɔ dɔn nú mɛ ɖé ma ka sɔ́ dɔn nú kpó yě kpó. Amɛ gǎ dɔn nú sɔ yě. Ɖó mɛ ɖaxó élɔ́, é nɔ ɖo nyana nyana kpó yě kpó wɛ. Surtout acɛ yětɔn nɛ́. Yě ɖo yě mlɔ ɖó bo mɛ. Yě mlɔ ɖó bo mɛ. Yě ma ɖó yě, yě ma sɔ́ nɔ dó kɛn yě mlɔ gán. Yě ma sɔ́ nɔ ɖe yě sɔ́n xwé gbe. Mi ɖo agǔ ná dun gán é kan bo ɖɔ mɔ̌. Xomlá bokɔ́ ɖě gǔdo lɛ́ɛ kpó. Yě mlɔ dó yě sɔ́n xwé, yě nɔ ɖe bokɔ́ nɔ sɔ́n xwé gbe. Afa, nyí a ná ɖe sɔ́n xwé gbe dɛ̌dɛ̌ a ba yi bi. È mlɔ ɖe mɛ énɛ́ lɛ́ɛ sɔ́n xwé gbe nɛ́. Hunnɔ gán ɖé ɖo xwé towe gbe bɔ a yí tɛnmɛ n'i, é ján bɔ a ján ɖe tɛ dɛ̌dɛ̌ a ná ba yi, bokɔ́nɔ lɛ́ɛ wɛ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ. È mlɔ ɖe yě sɔ́n xwé gbe gidigidi, ayixa wɛ a ná yí, bó ná wa dɛ̌dɛ̌. É mɛ mɔ̌ a ɖe sɔ́n xwé lɔ gbe. Nyɛ bí é tlɔ́n xwé lɔ gbe ɖě ná tlɔ́n é ma ba yi ɖe kpékpé ná we, amɔ̌ xwé lɔ gbe é ná hun myá o. Nǔxa énɛ́ lɛ́ɛ wɛ mi ná nɔ ba yi dɛ̌dɛ̌ ná, ɖó nǔkplɔ́nmɛ ɖé d'é mɛ lɛ́ɛ wɛ mi kanbyɔ́. Xó ce ma yé mi sí, bɔ ná ɖɔ mɔ̌ bó ɖɔ ɖó kléwún dó gbɛ. Jɔ e ná ɖɔ ɖě kpo ɖo ayixa mɛ mɛ kpó. Bɔ nú abɔ ya bɔ titɛ. Bokɔ́nɔ Aklasu. Un si ɔ́. Bɔ su ɖě ka ɖ'é mɛ ɔ́, a ma ɖɔ kpɛɖé nú mǐ ɖo wlɛ̌mɛ jí ya. É ná cɛ ná we. Ɖó do ɔ́, é hɛn gbɛtɔ́ mɛ. É ka nyɔ́. Agbɔ̌n kpé mì. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ, mɛ ɖě wlɛ̌mɛ jí é dó alɔ ta ná. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ, yě mɔ ɖu kokló mimɛ, rôti, yě ma nɔ ɖu. Ní é yi agɔ̌ gbé bɔ énɛ́ ɔ́ kɛ́ɖɛ́ fínɛ́ ɔ́. Yě ma ná ɖu. É ná jó dó. Yě mɔ ɖu olan lɛ́ɛ braisé ɖě kpékpé ɖě. Dandan ɛ ɖɔ nɛ́ ɖɔ yi agɔ̌ gbé ɖu nǔ wa xwé gbe. A ɖɔ mɔ̌ din. Iye ɖuɖu. É ma nyɔ́ ná agbasa mɛ yětɔn. Bokɔ́nɔ Aklasu. Un si ɔ́. Non, ma mɛ bǐ wɛ ɖó ná yi fazun mɛ. Ganjí. Ma mɔ. Agbɛ́ kpo godo ɖ'ayǐ wɛ. Bɔ ná yi agɔ̌ gbé, bó ná mɔ lan mimɛ, bɔ nǎ se lɛ̌ ɖu ǎ. A ma ɖu. Yě mlɔ ɖu kokló mimɛ ɖɔ mɔ̌ ɖo axijijɛ mɛ. Yě mlɔ dó avɔ wlánwlán. Yɔ̌yɔ́ ɖé sɔ́ tɔ́n din, bɔ wútu nyɛ mlɔ yi ɖu cɛcanga. Ɖěe kánflán, ɖěe nɔví mǐtɔn Awúsa lɛ́ɛ nɔ sa bɔ yě nɔ mimɛ énɛ́ lɛ́ɛ, kánflán, kánflán. Kánflán, yě ná sa nǔ mɔ̌. Nyɛ ma nɔ ɖu, to étɛ́ wútu? Susu mɛ lɛ́ɛ tɔn tíin bɔ yě nɔ ɖu ajagbalú. Ajagbalú ba yi o, xwé kanlin, xwé kanlin. Ho, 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 ho. Yě nɔ ɖu. To énɛ́ nɔ mlɔ ɖu. Nyɛ ɖuɖu. Nyɛ wá bɛ́ xó ɖě ná bɛ́, yě ma gán maîtriser yětɔn. Yě ma gán gbɛ́ xó ɖě ná se. É ɖésú ná jɛ hoho ɖɔ jí wɛ a? É hoho etɔn ná sɔ́ syɛ́n hú gǎn ɖiɛ lɔ so kpakpa. Aklasu jo xó. É ma ɖu sónu. Aklasu. Ɛ ɖo sónu ɖésú. Sónu ba e kpo jɛ su du lɔ tɔn. To e wɔ su mɛ ɖaxó lɔ gbɔn ɖě da alɔ ta nǔmɛsɛn ɖaxó lɔ, ogbɔ etɔn wɛ nyí sónu. Gbɔ ɖě wɔ nɔ ɖu ɖó mɔ xó lɔ nɛ. É ná ka nɔ sɛn mɛ ɖaxó lɔ ɖo xwejí xwejí. Vraiment. Avɔ wlánwlán ma etɔn. Mɛ lɔ yě mlɔ da sakpata si. Mɛxó lɛ́ɛ wɛ ɖó gbɛ ɔ́. Yě mlɔ da sakpata si. Ényí yě tɛ fá mɛ lɛ́ɛ yi fá zun. Dandan mɛ ɖě yě nɔ ɖɔ dandan mɛ forcé nǔ mɛ lɔ tɔn ɖó ná nyɔ́, é ɖó ná ɖo hwǐhwɛ́ ján wɛ, nǔ ɖekpekpe ma súnsún. Afi e ma nyi su. Ɖɔ mɔ̌ wɛ. Ényí mɛ lɔ yi fá zun, ényí mɛ si wɛ nɔ yi kabi é ma ɖó hwǐhwɛ́ ɖé wɛ, fá ján wɛ yi tɛ nɛ wɛ yi zun mɛ, bɔ bokɔ́ ɖě nyɔ́ wa lɛ́ɛ yě wa n'i. Gbɛzɛn tɔn mɛ ɖó ná ɖyɔ́ wɛ é ná mɔ fífá. Un ɖɔ mɔ̌ nya blo. Bɔ ya bɔ jijɛ. Bokɔ́nɔ Adugán. A ma sɔ́ yi su lɛ́ɛ jí, ɖó su ɔ́ ko lɛ́n. Ɖě ná gbɛ́ kpo d'é si flɛ́n. É o lɛ́n. Mɛ gbɛ́ kpo d'é si, adɔkpo lɔ é ɖo fí ɖé ní ɖo adɔgo mɛ étɔn flɛ́n. É gbɛ́ kpo d'é si. É ɖo así tɔn. Aklaso ɖɔ xó titewungbe. Bɔ nya e ajɔ dó kpɛɖé ɖ'ayǐ, é ná ɖɔ ɖɔ nǔ ɖě yě hlɛ́n ɖó mɛ ɖaxó lɔ jí, é ma ɖó ná ɖu. Ma mɔ ɖě yě hlɛ́n ɖó mɛ ɖaxó lɔ jí, mɛ lɛ́ɛ ɖě é ma ɖó ná ɖu. Bɔ ɖiɖe ɖɔ ɖó nǔ e nyí nǔ wlánwlán énɛ́ lɛ́ɛ, nǔ mimɛ kplakpla énɛ́ lɛ́ɛ, teví mimɛ, yě mɛ gba dó nǔ xa mɔ̌hunkɔtɔn énɛ́ lɛ́ɛ, é ma ɖó ná gbɔn nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖuɖu sín. Asɔkplé ná ɖu ǎ. Gbadé mimɛ. É ma ɖó ná ɖu gbadé mimɛ énɛ́ lɛ́ɛ, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ. Mɔ̌ bó ka ná hɛn vodún lɔ go gbídígbídí, bó ná hɛn vodún lɔ go titewungbe tɔn, bó ná nɔ sɛn ɖo xwé. A sɔ́ ɖɔ ɖě ɖ'ayǐ, a ɖɔ ɔ̌dán. Ganjí, ganjí. Nyí ɖo mǐ lɛ́ɛ ɖě nyí du énɛ́ lɔ tɔn n'i. É ɖó tito lé bléwún bɔ yě nɔ kán wezun lɛ́ɛ ba é ná mɛ lɔ ɖo to lɛ́ɛ gba kɔn wɛ. Ɖo mǐ lɛ́ɛ, bó nɔ yi adán dó n'i. Bó nɔ dó adán dó. Ɖě ɖó Adántɔ́ wɛ. Adántɔ́ tawun wɛ. Ɖě bokɔ́nɔ ce Aklaso ɖɔ ɖó, bɔ é ná sɔ́ nɔ kɔn bɔ é ná dɛn titewungbe. Dulɔbasi ɖiɖe ɖɔ ɖó, Dulɔbasi du ɖé bó nyí adɔkunnɔ sín du. Bɔ yi mɛ e yi fá zun bo mɔ du mɔ̌kɔ du ɖé ma nylá mɔ. Ɖě ka nyí adɔkun sín du ɖó sɔ ɖó, mɔ̌ ɖokpó lɔ wɛ é sɔ́ nɔ dó hɛn mɛ káká bó nɔ ɖe mɛ sɔ́n xwé gbe n'i. Atonka. Ɖó hwenu ɖé vlavo yě ma wa lɛ̌gba étɔn sín azɔn ná we ganjí, bó ma dó lɛ̌gba étɔn zɛn ɖó lɛ̌gba lɔ lɛ́ɛ, lɛ̌gba ɖé lɛ́ɛ tíin bó nyí lɛ̌gba xɔ́lú. Bɔ zɛ̌n alɔ ɖě yě ɖó nɔ dó yě lɛ́ɛ zɛ̌n, é sɔ́ ɖo vo. Xó ce ma yé mi sí. Ganjí. Bɔ yě ma ba yi nǔ étɔn lɛ́ɛ ganjí, é ná sɔ́ nɔ ɖo ayi fá lɔ cóbɔ é ná sɔ́ nɔ ɖo zǐzé adǎn kpé we. Mi ma mɔ nukúnnú jɛ mɛ. Mɔ̌ wɛ nǔ lɔ lɛ́ɛ te alɔkpa alɔkpa n'i. Adugán, bɔ vodún ɖětɛ́ ka sixú sɛn ɖo fínɛ́ bɛ́? Azɔnwanú lɔ gǎn wɛ ɖo é jí be. Bɔ jɛxɔ́lú ɖo flɛ́n. Bɔ adǔn vodún ɔ́ sú kpakpa ɖo flɛ́n. Azɔnwanú ɖě è nɔ ɖɔ lɔ, a nyɔ́ ɖɔ é su, é su, é su, é su. Bɔ ná kpɔ́n ɖě nyí mɛ lɔ tɔn. Dan ɖó ɖě ɖɔ dan din, dan lɛ́ɛ su alɔkpa alɔkpa be. Bɔ dan ɖokpó ɖokpó, dan ɖětɛ́ wɛ ya, lékpó lékpó wɛ ya, wɛ ná ɖe ɖokpó ɖokpó, bó ná ɖó zé ɖě ná ɖe, bó ná ɖó nyɔ́ ɖě da alɔ ta ná mɛ lɔ, bó ná mɔ. Bɔ tonɔ, vodún mǐtɔn tonɔ ɔ́ sú, é ɖo flɛ́n. Tonɔ ní sú ɖ'é mɛ. Vodún tonɔ dagbe dagbe zɔngbo. Aklasu. É ɖo wě ná káká bɔ. A nɔ ɖɔ kpó lɛ́ɛ kpó. Mi ná ɖɔ be, mi ná ɖɔ, é ma ylɔ́ nǔɖé sín nyǐkɔ ganjí, mɛ lɛ́ɛ ma nyɔ́ nǔ e xó ɖɔ a tɛn nɛ́, fá xó ɖɔ mǐ te. É ɖo wě ná káká bó ɖɔ jɛ́n. Dagbe zɔngbo mɔ̌ mǐ lɛ́ɛ nɔ ylɔ́ ɖɔ. To vodún mǐtɔn wɛ. É ɖo to ce mɛ ɖésú. Vodún mǐtɔn wɛ. Yě nɔ fí ɖě nǔ énɛ́ lɔ flɛ́n yě ɖó ná sɛn. Yě ná sɛn. Ɖɔ Glexwé sín to lɔ mɛ dɔn ɖɔ. Ganjí. É ɖo é kɔ. Mɛ̌nu wɛ é ma ka jɔ ɖo ayǐgba mǐtɔn élɔ́ jí? To hwe élɔ́ glɔ́ be mǐ ní dó xó énɛ́ côté, akpá énɛ́ lɔ xwé dó hwɛ. Un ɖi ɖɔ vodún lɛ́ɛ fó. Vodún lɛ́ɛ fó. Vodún fí ɖě Sakpata te, Ògún ko flɛ́n. Fí ɖě Gǔ ka te, axó lɛ́ɛ ma ga ɖe é kpo. Sá ɖɔ vodún e lɛ́ dó lɛ́ɛ kpo, be ná lɛ́ɛ ya ɖe kpo din ɖo xó e mɛ din. Ɖo ahwan e mɛ. Ɛ ɖó nyí yě dó azɔn yě gbɔn zé ná yě lɛ́ɛ. Kpɔ́ yě nɔ nɔ wa azɔn. Kpɔ́ yě sɔ́ nɔ nɔ jlá ɖó. Mɔ̌ wɛ. Agasu. Sɔ baba. Mi gbɔ yi o ɖó mi dɛn gba wé gbe. A ma tunwun ɖɔ ganmɛ xo wɛ fí. Un ɖɔ é víví wɛ, é víví wɛ zɔ́n wɛ. É nyɔ́ be. Din ɔ́, ní mɛ mɔ̌kɔntɔn lɛ́ɛ ɔ́, ama ɖětɛ́ lɛ́ɛ ka sixú zé bó zé yi nukɔn ná ɖo gbɛzán yětɔn mɛ? Nǔ ɖé ná ɖɔ ná we flɛ́n. Ná gbɔn fí bó ná sɔ́ ɖɔ xó ná mɛ lɔ. Mɛ lɔ lɛ́ɛ, jǐ nɔ jɛ alɔ ná yě. Jǐ. É ná lɛ gle yɛ. É ná lɛ gle ganjí, glegán ɖaxó wɛ é. Glegán wɛ be. É ma nyí ɖɔ wɔ sɔ́ zé alǐn, é ma nyí ɖɔ dandan é ná zé alǐn byɔ́ tomɛ nɛ́. Eyo. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ a mɔ, é ɖó adɔkun, é ɖó osɔ́ kɔjá, é ɖó gbɔ̌ kɔjá, é ɖó kokló kɔjá, é ɖó asi kɔjá, axɔ́lú ɖaxó wɛ, é ɖó adɔkun kɔjá, adɔkunnɔ wɛ. Vodún adɔkunnɔ. Nɛ̌ kpé ɖě zé ná yi ɖo alɔ n'i. É ɖó ayǐgba lɛ́ɛ gblɛlɛlɛlɛlɛ. Bɔ a kpɔ́n káká ma nyɔ́ fí e vɔ̌ ɖo. Glezɔ́ e nɔ wa tawun. Yovo ɖɔ agriculteur. Mɛ mɔ̌ mi nɔ ɖɔ. Agriculteur, oui, cultivateur, oui, oui, bon. Bon, ama tɛ́ ná zán? É mi ná ɖɔ ama ɖě nyɛ nywɛ́ tawun. Nyɛ sín kɛn wɛ mǐ lɛ́ɛ nɔ ylɔ́ ɖɔ ɖo mǐɖée dɔn lɛ́ɛ. Mǐ lɛ́ɛ nyí mǐ jɛ Xɔgbónu fí, mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ azrɔ sín kan. Nyí mɛ lɔ é nɔ sú, bó nɔ yí ami vɛ kpɛví téwún ɖé d'é mɛ, bó nɔ lɛ. Mɛ ɖaxó lɔ ná kpɔ kpó é kpó ganjí, é ná sɔ́ nyɔ́. Énɛ́ ɔ́ wɛ nɔ gbɔ azɔn wɛ é ɖɔ mɛ. Azɔn, é nɔ gbɔ azɔn, é sɔ́ nɔ nya nǔ nyanya susu ɖó lǎ. Ní yě sɔ́ mɔ ama lɔ ɖo kplɔ́, bó só kpɛɖé bó nya kpó aɖǐ kpó, bɔ mɛ lɔ sɔ́ lilɛ ná mɛ énɛ́ lɔ lɛ́ɛ, é sɔ́ wa azɔn. Ɖě kpɔ hɛn. Aduka, ní ɖɔ vivɔnu tɔn jɛ́n mǐ wá ɖe mɛ. Mǐ yɔ de go kpɛɖé kpɛɖé be. Wɛn mɛ jɛ atonka. Ama fáma lɔ lɛ́ɛ ján wɛ be. Mǐ yó jɛ kɔn ma tito. Ama lɔ lɛ́ɛ, yě tíin alɔnu alɔnu, bɔ yě ɖó nɔ tíin. Ɖó ɖě du lɔ wá ɖó, é ní du ɖokpó lɔ, bɔ nǔ e jí é ka wá ɖó lɔ vovo é te. Énɛ́ lɔ lɛ́ɛ mɛ è nɔ kpɔ́n. Amɔ̌ ɖo ama ɖé kpékpé sín ali ɖó jí, ama lɔ gbɛ́ nɔ ɖo te ján wɛ. Bɔ nǎ mǐ nɔ ylɔ́ ama mǐ anyǎ mǐtɔn énɛ́ kpódó afama énɛ́ lɛ́ɛ, sin fífá ma lɛ́ɛ kpó, ajé, akwɛ́ma, é ɖo ama énɛ́ lɔ lɛ́ɛ mɛ. Fèríjìmí. Fèríjìmí, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ, nǔ e ko nyí ma ɖé ná dɔn ɖagbe wá énɛ́ lɛ́ɛ kpó, yě ná dɔn kplɔ́n. Yě nɔ ba yi káká nú yě 40 nukún ɖokpó, yě nɔ ba yi nú yě 20 nukún ɖokpó. Mɛ tawun tawun étɔn lɛ́ɛ tíin, bɔ yě nɔ jɛ hwe étɔn nu, yě nɔ da ɖɛ. Aduka, má nɔ jǐ towe. Bónú è ka ɖo nǎ ylɔ́ we ɔ́, étɛ́ jí è sixú ylɔ́ we ɖe? Alǒkan wá din be bɔ mǐ ɖo, yě nɔ ylɔ́ mǐ ma, wɛ nyí nyɛ tɔn ɖokpó lɔ wɛ ɖo dǒ nú kɛnflɛ́n wɛ un te ɖo Xɔgbónu lɔ sín acɛ mɛ. Bɔ a mɔ mì ɖo 96 65 92 55. Très bien. Bokɛ́nɔ Glassou. Mɛ jɛ baba. Hwɛ tɔn lo? Nyɛ Xɔgbónu ví jiji wɛ mi. To 40 ví fí. Ganjí bo. 40 ví ɔ́ jɛ mi 40 ví. Vodún kɔ́mɛnu wɛ mi. É ɖi bon, a nɔ sa énɛ́ din. Mɛ bǐ jɛ́n ɖó vodún. Mɛ bǐ jɛ́n ɖó vodún. A ɖo vodún kɔ́mɛ, vodún kɔ́mɛ bɔ din ɔ́, ɖě mi ná bló gbɔn? Mɛ kpíkpɔ́n mi lɛ́ɛ, í mi jló ná ylɔ́ mi. Mi ná ylɔ́ mi ɖo 96 96 00 90. Nyɛ nɔ ylɔ́ Glassou Ganga, mǐ nya bɔ ɖó. É ná jɛ. É nyɔ́, bɔ mǐ wá vivɔnu Wlɛnmɛjí Atonka tɔn, bɔ mǐ hun gbǎkún. Bó ɖɔ ɖagbe ná tíin nú mǐ, bɔ fɛ́nú ná tíin. Mǐ ná bló ɖokpó ɖe tó ɔ́ ǎ mɛ. Éo, a ná gɔn ɖɔ ɔkan tóko. Mǐ ma ná bló ɔkan tóko ɔ́ gbeɖé. Mǐ ná ɖo fí, bó ná ɖo ɖiɖɔ wɛ, bɔ mi ná sise wɛ, bɔ ɖagbe ná tɔ́n ɖ'é mɛ. Ní ayǐ hɔ́n, bónú mǐ ylɔ́ nǔmɛsɛn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná yi nukɔn. É ná bló ɖokpó ɖokpó mǐtɔn ɖó. Mi mɛ e ɖo mǐ kpɔ́n lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, vodúnhun lɛ́ɛ ná dó nú ɖokpó ɖokpó mitɔn. É ná bló ɖokpó ɖokpó mitɔn ɖó. Vǐ ná jɛ azɔn nú mi ǎ. Asi ná jɛ azɔn nú mi ǎ. Asú ɖésú ka ná jɛ azɔn nú mi ǎ. Ɖagbe ná tíin. É yi zaan ɖé.